beliau pernah mengatakan kalau beliau merupakan anak yatim yang paling yatim, karena saat beliau masih kecil pada hari raya Idul Fitri, beliau tidak memiliki sepatu ataupun sandal untuk digunakan pada hari raya tersebut. Tetapi hal tersebut tidak menjadikan alasan beliau untuk tidak menuntut ilmu, sehingga beliau mendapatkan kedudukan istimewa di sisi Allah yang tidak didapatkan oleh banyak orang. Keberhasilan beliau, Al-Habib Abdul Rahman, dalam mengajar dapat kita lihat langsung lewat putra-putri serta murid-murid beliau. Kemudian Ibunda Al-Habib Ali Asegaf, yaitu Hajjah Barkah binti Ahmad Rushani, merupakan seorang perempuan yang salehah dan seorang penghafal Al-Quran, sehingga tidak heran jika pasangan yang saleh-salehah ini memiliki anak-anak yang juga saleh dan salehah berkat keteguhan pendidikan dan juga doa yang senantiasa dipanjatkan kepada Allah. Bahkan Al-Habib Abdul Rahman Asegaf, setiap anak-anak beliau lahir, beliau selalu melakukan sholat dan bermunajat kepada Allah. Beliau berdoa jika anak yang lahir akan bermanfaat, beliau meminta untuk dipanjangkan umur anak tersebut, dan apabila sebaliknya, beliau meminta untuk dicabut kembali kepada Allah. Dan beliau juga merupakan seorang yang detil. Beliau bahkan mencatat hari, tanggal, jam, dan juga peristiwa-peristiwa yang terjadi saat anak-anak beliau lahir. Dari pasangan Al-Habib Abdul Rahman bin Ahmad Asegaf dan Hajjah Barkah binti Ahmad Rushani ini lahir 21 orang anak. Di antaranya Al-Ustaz Al-Habib Muhammad, Al-Habib Ali, Al-Habib Umar, Al-Habib Alwi, dan Al-Habib Abu Bakar, yang kesemuanya meneruskan perjuangan dakwah Al-Habib Abdul Rahman bin Ahmad Asegaf. Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Asegaf lahir pada malam Senin 10 Jumadil Ula 1364 Hijriah, yang bertepatan pada tanggal 22 April 1945 Masehi. Sejak kecil beliau sudah mendapatkan pendidikan Nabi Muhammad dari ayahandanya. Bahkan Al-Habib Ali mengatakan bahwa dari kecil anak-anak Al-Habib Abdul Rahman tidak pernah dibangunkan untuk sholat subuh, tetapi semua anak-anaknya sudah terbangun dari sebelum subuh saat mendengar suara bakiak yang digunakan oleh ayahandanya. Beliau juga tidak mengizinkan anak-anaknya untuk belajar keluar sebelum merasa anak-anaknya sudah pantas untuk menimba ilmu dengan guru-guru yang lain. Sejak kecil pula Al-Habib Ali sudah dikenalkan oleh ayahandanya dengan para ulama salihin, dan beliau seringkali dibawa oleh ayahandanya ke majlis Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Habsyi Kuitang, yang pada saat itu kendaraan yang digunakan oleh ayahandanya adalah sepeda ontel. Tidak hanya itu, dari sejak kecil pula beliau sudah ditanamkan kerapihan dan adab, terutama saat ingin hadir ke majlis ta'lim dan juga bertemu dengan para ulama saleh. Saat ke majlis Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Habsyi Kuitang, beliau selalu dipakaikan oleh ayahandanya dengan pakaian yang rapi, dengan menggunakan baju koko putih, jas, dan juga kopiah putih. Dan beliau juga diperintahkan untuk mencium tangan Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Habsyi Kuitang dengan bolak-balik, sehingga beliau pernah mendapatkan doa dari Al-Habib Ali Al-Habsyi yang saat itu mengatakan kepada ayahandanya, "Ya Abdul Rahman, anak kau namanya sama dengan saya punya nama. Semoga apa yang Allah berikan kepada saya sama juga Allah berikan kepadanya." Dan beliau Al-Habib Ali Asegaf pernah mengatakan bahwa beliau membaktikan setengah hidup beliau untuk majlis Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Habsyi Kuitang. Setelah ayahandanya Habib Ali merasa beliau sudah pantas untuk belajar dengan orang lain, barulah beliau kemudian belajar kepada para habaib dan muallimin, di antaranya Profesor Dr. Kiai Haji Abdullah bin Nuh, Kiai Haji Ahmad Junaidi, Ustaz Hadi Jawas, Al-Habib Abdullah bin Husin Al-Syami Al-Attas, Al-Habib Salim bin Ahmad bin Jindan, Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Haddad Al-Hawi, Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Habsyi Kuitang, Al-Habib Ali bin Husin Al-Attas Bumur, Al-Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul. Selain itu beliau juga pernah mukim selama 40 hari di tempat Profesor Dr. As-Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki di Makkah. Pada saat usia beliau Al-Habib Ali menginjak 15 tahun, ayahanda beliau Habib Abdul Rahman mengalami hilangnya penglihatan, sehingga beliau meminta Habib Ali yang saat itu berusia 15 tahun
untuk menggantikan ayahandanya untuk mengajar di Madrasah Shagafah Islamiyah. Kemudian beliau juga pernah mengajar dan menjadi kepala sekolah di Madrasah Islamic Center Kuitang pada tahun 1972 atau pada saat usia beliau 27 tahun. Habib Ali Assegaf juga mengambil pendidikan ke dua perguruan tinggi, yaitu IAIN dan juga Universitas Ibnu Khaldun di Jakarta. Bahkan beliau mendapatkan percepatan kelulusan di IAIN karena berani mengoreksi soal ujian hadis yang saat itu ditulis oleh dosen. Beliau Al-Habib Ali Assegaf mendapatkan pengakuan dan ijazah keilmuan secara tertulis dari guru beliau, yaitu Al-Habib Ali bin Husain Al-Attas pada usia 31 tahun. Bahkan dalam ijazah yang tertulis tersebut, Al-Habib Ali bin Husain Al-Attas menyebut Al-Habib Ali Assegaf dengan Al-Walad Al-Allamah. Kemudian pada usia 33 tahun beliau mendapatkan ijazah tertulis dari Profesor Dr. Kiai Haji Abdullah bin Nuh dan menyebut Habib Ali Assegaf dengan sebutan Bahrul Faham. Selain dari habaib dan ulama tadi, beliau juga belajar bahasa Arab kontemporer dengan Habib Muhammad Asad bin Syihab, seorang yang berjasa dalam menyebarkan kemerdekaan Indonesia ke negara-negara Timur Tengah. Beliau belajar kepada Habib Muhammad Asad bin Syihab bahasa Arab jurnalistik dari koran-koran dan majalah-majalah berbahasa Arab, sampai akhirnya beliau memperoleh kemahiran dalam berbahasa Arab yang setara dengan akademisi-akademisi Arab, sehingga beliau dipercaya untuk menjadi penerjemah para ulama dari Timur Tengah yang datang ke Majlis Kuitang. Di antaranya yaitu Profesor Dr. As-Sayyid Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki dan juga Al-Qutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf. Kegigihan dan kesabaran beliau dalam menuntut ilmu beliau tularkan pada saat mengajar, di mana beliau tidak akan berpindah dari satu bab ke bab yang lain sebelum muridnya telah menghafal dan memahami bab yang diajarkan. Beliau juga sangat menyayangkan apabila beliau melihat pada zaman ini pengajar agama di sekolah hanya mengajar target kurikulum tanpa memandang sejauh mana murid bisa mengerti dan memahami apa yang mereka pelajari, sehingga banyak dari mereka sekedar pernah belajar tentang bab itu. Al-Habib Ali Assegaf merupakan seorang anak yang berbakti kepada orang tuanya. Hal ini terlihat dari sikap beliau yang selalu mendengarkan dan menerima nasihat dari orang tuanya, terutama pada saat ayahanda beliau Al-Habib Abdurrahman Assegaf meminta beliau untuk pindah rumah yang sebelumnya di daerah Menteng agar pindah ke daerah Tebet, dan memerintahkan Al-Habib Ali untuk mendirikan Majlis Ta'lim di Tebet pada tahun 1994 yang diberi nama Majlis Ta'lim Al-Afaf. Pada saat itu Al-Habib Abdurrahman mengatakan, "Ya Ali, kamu pindah rumah dekat rumah Walid, nanti kamu buka Majlis Ta'lim, orang-orang bakal datang, bahkan tamu-tamu dari negeri lain pun akan datang." Dan saat ini kita menyaksikan begitu banyak yang datang ke majlis ini dari berbagai daerah dan luar negeri, sebagaimana yang dikatakan oleh Al-Habib Abdurrahman bin Ahmad Assegaf. Bahkan sepeninggalan Al-Habib Abdurrahman, beliau selalu menjalankan apa yang diperintahkan oleh ayahandanya, yaitu membaca Yasin setiap pagi dan sore. Karena pada saat itu Al-Habib Abdurrahman pernah berpesan kepada beliau, "Ya Ali, sepeninggalan saya kamu harus membaca Yasin setiap pagi dan sore dengan niat menangkal bala." Dan hal ini masih terus dilaksanakan oleh Al-Habib Ali sampai masa senja beliau. Semangat dan kegigihan beliau dalam menuntut ilmu tidak pernah pudar sampai masa senja beliau. Pada saat usia beliau sekitar 68 sampai 70 tahun, yang pada saat itu beliau membina dan membimbing lebih dari 20 majlis ta'lim di Jabodetabek, beliau masih meluangkan waktu untuk belajar secara online dengan Al-Habib Abdullah bin Saleh Ba'bud di Madinah, dan juga Dr. Ismail Al-Misri, dosen dari Universitas Al-Azhar di cabang Tonto, Mesir. Tidak hanya itu, kehausan beliau akan ilmu sangat terlihat dari banyaknya kitab yang beliau baca sampai beliau tertidur, sehingga begitu sering keluarga beliau mendapati beliau tertidur dalam keadaan ditemani oleh kitab-kitab yang sedang beliau baca. Semangat beliau dalam berdakwah dari satu wilayah ke wilayah lainnya merupakan jalan yang juga ditempuh sebagai tongkat estafet dari dakwah para salafnya. Beliau tidak pernah pilih-pilih dalam menghadiri undangan,
Tidak jarang beliau hadir ke acara yang berada di dalam gang-gang kecil. Dalam berbagai kesempatan beliau selalu menyampaikan untuk mengajak orang ke dalam Islam dengan cara-cara yang baik sesuai dengan firman Allah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan." Beliau Al-Habib Ali bin Abdul Rahman As-Segaf berpesan agar kita umat muslim selalu berpandai-pandai dalam menjaga diri. Beliau mengatakan, "Wahai umat Islam, berpandai-pandailah menjaga diri. Berhentilah pada tempat berhenti, memohonlah pada tempat memohon, agar jangan sampai kita terperosok dalam suatu kehinaan yang tidak ada taubatnya lagi." Beliau juga memiliki ta'alluq dan keyakinan yang tinggi terhadap para aulia, baik yang masih hidup atau yang sudah wafat. Saat usia beliau 30 tahun, beliau melazimkan diri setiap malam Jumat untuk berziarah ke luar Batang dan melaksanakan sholat subuh di masjid luar Batang. Kebiasaan ini berjalan lebih dari 20 tahun tidak terputus, sampai akhirnya pada tahun 1998 saat terjadi kerusuhan, beliau mendapat kabar bahwa akses ke luar Batang terhambat karena terdapat kericuhan, sehingga ziarah yang sudah beliau lakukan selama lebih dari 20 tahun tersebut harus terhenti. Kemudian setelah kerusuhan berakhir, Al-Habib Ali mencetuskan gerakan sholat subuh berjamaah di Jakarta atau yang dikenal dengan sholat subuh gabungan. Gerakan ini diresmikan pada tahun 1998 di Masjid Istiqlal yang pada saat itu dihadiri oleh B.J. Habibie, para ulama dan berbagai elemen masyarakat lainnya. Selain itu, pada tahun tersebut juga beliau pertama kali memajukan acara maulid yang beliau adakan di Majlis Al-Afaf, yang sebelumnya dilakukan jam 7 pagi menjadi subuh berjamaah sebagai pengganti dari ziarah dan sholat subuh yang biasa beliau lakukan di luar Batang. Ta'alluq beliau kepada para ulama dan aulia begitu kuat, sampai-sampai setiap beliau ingin mengajar kitab baru, beliau menyempatkan untuk berziarah terlebih dahulu kepada pengarang kitab tersebut. Sifat peduli dan mengayomi yang beliau miliki kepada setiap orang yang beliau temui membuat semua orang merasa beliau seperti ayah sendiri, hingga akhirnya orang-orang banyak yang memanggil beliau dengan sebutan Walid, sebagaimana anak-anak beliau memanggil beliau dengan sebutan tersebut. Kecintaan dan kerinduan beliau kepada Nabi Muhammad SAW begitu besar. Hal ini terlihat dari gerak-gerik beliau yang selalu berusaha mengikuti apa yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW dalam keseharian, terutama dalam hal penampilan. Beliau tidak akan keluar dari kamar untuk menemui tamu, apalagi keluar dari rumah sebelum memastikan kerapihan pakaian yang beliau gunakan, mulai dari bercermin, menyisir rambut sampai memakai minyak wangi. Kerinduan beliau kepada Nabi Muhammad begitu terlihat, di mana di setiap disebut nama Nabi Muhammad beliau selalu meneteskan air mata. Dan pada tahun 2017 beliau telah memberikan isyarat bahwa umur beliau sudah tidak lama lagi dan beliau akan segera bertemu dengan kekasihnya, yaitu Nabi Muhammad SAW. Al-Habib Ali bin Abdul Rahman As-Segaf wafat pada hari Jumat 2 Jumadil Akhir 1442 Hijriah pada waktu asar atau bertepatan pada 15 Januari 2021 Masehi. Namun sebelum wafat, beliau memberikan pesan yang amat berharga untuk umat Islam Indonesia khususnya. Beliau mewasiatkan agar umat Islam tidak meninggalkan majlis ta'lim. Semoga hadirnya kita di majlis ini menjadikan kita mendapatkan pandangan dan perhatian khusus dari beliau Al-Habib Ali bin Abdul Rahman As-Segaf, dari ayah beliau Al-Habib Abdul Rahman bin Ahmad As-Segaf, dari guru-guru beliau dan para ulama salafus saleh, sehingga kehidupan kita menjadi kehidupan yang lebih baik lagi, dan kelak kita semua dikumpulkan bersama mereka dan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakadha minni, wassalamu alaikum.